Moi, on était les deux derniers avec Luigi. Tu n'es pas le dernier. Ah, oh, regardez, vous savez quoi? Regardez ce qu'on peut faire. Vous nous mettez dans une cage, et quand vous aurez retrouvé les deux derniers, vous nous laissez sortir. Nous, on va juste faire notre vie. Ça marche, on fait ça. Allez. C'est vrai, je pense qu'on va faire ça. Attendez, vous allez au moins nous laisser avoir un dernier mot quand même avant de mourir. Tuez-les. Un dernier mot, attendez. Un dernier... Vous avez tous, ils sont tous eu des derniers mots. Ça brûle bien, hein.